Sa halagang 13 pesos. Halagang 13, dinurog ang Mid. Many mid. Andres, nandyan ah. Hindi ka na matitrade, Beb, ah. Mid ah. Mid ah. Putang pogi mo! Samahan na kita dyan. Ay, gago, tumingin ako sa radar. So sad. Yoru nasa inyo. Kayo nasa inyo, wala sa akin. Bulaga! Nasa inyo, Spike. Teka. Wait for me. Nice. Let them come. Let them Trade mo ako. Gago ka talaga? What the f***? Tangina mo! Side ang puto. Sorry kami, sacrifice. Sa'yo yan, Andres. Sige, magano ka lang dyan, tak ka lang dyan. Takala. Dun sa boxes. Yan mo sila pumasok. Yan, maganda. Swing now. clutch or gay. What the fuck? Teka, ayaw po. Gago. Lahat pala. Tangina mo, ba't ka magpipobo mo? Tangina mo, wala ka naman. Dinalikan ka, babe. Gago. Nakita ka niya. Kaya nga. Binalikan. Puto ka na! Avengers. Gago. Kala ko may straight na naman eh. Uy, may sumaning bot. Pwede pala may bot dito. Spike planted. Bulog ako. Putang ina. Nasa half-wall pala. Half-wall yung bridge. One enemy remaining. Charges. Wait lang. Throwing na agad yung kalaban. Round 1 pa lang. Si Hans yan eh. Ako sa diff left mo. Right mo. May ipat na ata. What the fuck? Paran. Not sure. Wala. Cypher nasa B. Cypher nasa B. Cypher Reyna nasa B. Okay na. Puta. No, manahan ako. Saan mo na Careful ako na lang. May pwede ka mag-ultansa. Ay, may ano pala. Dalawas lang. Hello? Hindi ako na dito. Last player Puta, standing. okay lang. Kasi One sa'yo enemy yung napatay remaining. ko. Short. Yo. Gaga si Card first skill. Yeah, go first kill. Nanap ko na first kill ko. No. Okay lang, first kill ako. Bro, traded agad ako eh. Cypher. One enemy remaining. Ano yan? Nasa ako ka? May ult ka. Pwede mo ultan. Nasa ako. Huka. 30 seconds left. Call pa ka. Wala ako. Nasa spata. Buti na lang. Buti na lang, throw wala kami. Babam. One enemy May nag-P ah. 120 omen. Yan yata. 120 omen. One enemy remaining. Low yan. Player standing. Fuck shit. Fucking shit. Nice wall. May isang flank. Spike down B. Isa pa nasa right. Dead. Smoking default. Ultang ko na to. Heaven Dalawa, isa. parehong side. Fuck, third. Sikip. One enemy remaining. Going.
Putang ina. Inasunod. One enemy remaining. Heaven.